Иссиру аԥсуа бызшәа зырҿиаз, адоуҳатә философиатә бызшәа зцәымӡыз аԥсуаа рмилаҭ хдырра акырӡа иҳаракын, ргәазҭан, ихыҽхон Аԥсни аԥсуареи, аҵеи лаша дрылиаартә аҟынӡа доуҳала ибеиан Аԥсынра. Ашәышықәсақәа еихалон, еихыҵуан, аамҭа зны иқәнаӡәӡәаауан, зны иаршәҭуан ркультура, зны рмилаҭ хдырра ахәаҽырц иажәлон. Аха рыԥсадгьыл азы гәдура традициала ишааргац инхон. Аԥсны уаала инҭәыла ианыҟаз диит Кәыдры-ахықәан Дырмит, аха лассы ихьӡеит ахҵәара, хыԥсаара. Ԥсымбзам иааннажьит ажәлар амҳаџьырра, рхы иаазымҩахо ихнашьааит, аныӡаара амҩа инанылеит. Урҭ аамҭақәа ирылиааз Дырмит дреиуан ажәлар реиқәырхараз адгьыл иаҭааз ауаа. Уи аԥсуа жәлар дрыхьӡеит рхамҭаз, рыԥсымҭаз, аҭоурых алуқәа реибафара иахәлашәаз ажәлар амҩа дирбарцаз. Уи иалихит аҵара алашара, ахеиқәырхаразы, анымӡааразы, агәышьҭыхразы. Уи иалихит ажәлар рхы агәра дыргара, ирылӡаауаз ргәамч архынҳәра, рдоуҳа иҿыцны аԥсы аҭаҵара. Анемец Чугиот изыҳәан ирҳәоит, иреиҳаӡоу анемец ҳәа. Дырмит изыҳәангьы убас уҳәар ҟалоит, иреиҳаӡоу аԥсуа ҳәа. Ҳмилаҭ культура аҿиараҿы, ҳлитература, егьи ҳдоуҳа мҩаҿы. Аҭоурых аҿы, аԥсуаа рымҩаҿы, аԥсуаа ирбахьаз аџьабаа ныбжьахәаша ицон Дырмит Гәлиа ифеномен цәырымҵызҭгьы. Аԥсуа милаҭ рыԥсы даԥшәманы дҟамлазҭгьы. Дырмит Гәлиа насыԥла ихьчо ауаа хьӡырҳәагақәа дреиуоуп. Уи ихьӡ-иԥша аҿаԥхьа шаҭара ззымдыруа аамҭагьы мчыдоуп. Аидеологиа ҟазҵаз друаӡәкуп, амилаҭтәи хдырра ҳаразкыз, ишьҭызхыз, амилаҭтә хдырра амкәа ҳәынҭқарра злаҟалои? Убри зегьы ахьеиларсу дгылоуп Дырмит. Ижәлар шԥеирҿыхареи? Амца рзеиқәиҵареи? Ишԥеиқәирхареи? Усҟангьы аԥсуаа рхеиқәырхара азҵаара усҟангьы рҿаԥхьа иқәгылан, иахьа ишықәгылоу еиԥш. Илзыршеи абриаҟара амч изҭеи, ҳазшаз иакәхап. Абри дҟамлар ишԥаҟалоз? Хымԥада, даҽаӡә диуазар акәхарын, аха ихьшәахон. Анцәа дицын. Ажәлар рҳақ ицын, ажәлар рбзиабара ицын, ажәлар рҭахра идыруан, ажәлар иахьатәи аамҭазы акәымкәа, уаҵәгьы ирҭахашаз дырны, уахгьы-ҽынгьы аус иуан. Абри зынӡаскгьы даара дысзааигәоуп. Абри са сааижьҭеи дыздыруашәоуп сгәы ишабо. Џьара ҳаиқәшәаргьы, џьара ҳаибабаргьы, убысшәа зны ҳаиԥылошәа сгәы иаанагоит иареи сареи. Убраҟара дысзааигәоуп са. Хаамҭакы дыргәылсит ари ауаҩ, хаамҭакы, хы-школк реиԥш. Урҭ аамҭақәа ирыбжьан аҳәаа хьанҭақәа Аԥсназы иуадаҩыз. Агәгәаҳәа имҩасуан урҭ аамҭа еихысрақәа, аепохақәа рыбжьаркуан. Дырмит Гәлиа раԥхьатәи аамҭа уи ихәыҷра акәын, уи ԥшьышықәса заҵәык иаӡеит. Игәыӷра, игәыӷәӷәара, игәрагара, ичҳара, ихачҳара зегьы убри ихәыҷра аҟынтәи, иаамҭа бзиа аҟынтәи иаауеит. Гач хәыҷы ҳәа иарҳәон Дырмит. Уи игәалашәон. Ҳашҭа даара иԥшӡан, ажра акәыршан ихкаан, ажрақәа зехьынџьара аҵлақәа ықәҳан, аӡахәа рықәын, аиаҿ асы ирҿан. Рашҭа иҭалаз ахырҵәаҩцәа руаӡәк днеин, амҳархыб амца нацреиҵеит. Урҭ аԥсыуакгьы дрыцын. Иҭаацәагьы Аҟәа ааигәара Кьалашәыр абаа ду аҿы аӷба инҭарҵеит. Кәыдры аӡы хыҵны илеиуан, ацҳа хымызт, ԥанла уаҩ дзыруамызт. Убри азы Уарчантәи аӡә ҩыбжьаҟа дызмиасит Дырмит иаб Урыс. Мамзар мҳаџьырра сцомызт, иҳәон иара. Насгьы хәыҷгәарҭак дрылатәан, дрыцәшәон. Урҭ Дырмит иеиҵбацәа, аӡӷаби аҷкәыни, атәым дгьыл аҿы анышә иамардеит. Шықәсык иалагӡан ииулакгьы Урыс Гәлиа дхынҳәит иҩныҟа. Аԥсны еиқәа хьшәашәа ишьҭан. Аԥсуаа иаарылшахьаз зегьы нарымпыҵабан, рԥеиԥш цәыкәбарк иаҟараны аҳауа иалан. Убасҟан цәыкәбарк иаҟараны иубоз аӷба Аԥсны иӡхыҵуан. Уи аӷба Дырмит ирҿиараҿы акырынтә ицәырҵуеит. Ажәлар реиҵахамҭазы агәыӷра рызҭо аԥеиԥш лашахь изырхынҳәуа цәыкәбаруп. Уи ацәыкәбар агәра игеит Дырмит. Дырмит Гәлиа дрыхҭыгәлеит аԥсуаа рхәышҭаара амца анаҿыцәаауаз аамҭазы. Аныӡаара, аҭоурыхтә амҩа аныӡаара иананыз, иара дрыхҭыгәлеит. Иара дахьиз, дахьааӡаз, икәша-мыкәша иҟаз, аҵарадырра ҳәа рымаӡамызт усҟан. Иџьоушьартә иҟоуп абри иара изалихи. Иҟалап абри иара изалихыз аханы дышқәыԥшыз, усҟан еилкааны имамызҭгьы ҟалоит. Аха ицәанырраҟны акы ицрымхакәа дыҟамызҭгьы ҟалап. Избанзар, иаб имамызт аҵара, иан илымамызт аҵара, ргәылацәа ирымамызт. Амҳаџьырра рыхганы иааит, усҟантәи аамҭазы аҵара ашьҭалара имариаӡамызт. Абри амҩа алихит. Изалихи? Уи зегьы иаразнак, ишԥабасҳәари, иҭырҷҷааны, ишьақәырӷәӷәаны ахцәажәара уадаҩуп. Ари ауаҩы иҩныҵҟатә, иара ихдырраҟынгьы ианымԥшуа, изеилымкаауа цәанырроуп. Абри аҩыза ацәанырра иман ахәыҷы. Иара ихаҭара, Дырмит Гәлиа, иара ажәлар рҿаԥхьа, аԥсуа жәлар рҿаԥхьа амиссиа наигӡеит. Афырхацәа раамҭа иацгылаз уаҩуп Дырмит. Ижәлар иара ихирԥшит, дԥыза духеит, доуҳатә ԥыза духеит. Ҳгәылацәа агарцәеи ашәанцәеи ақырҭуа милаҭ ирылаӡҩеит. Уи апроцесс цоижьҭеи акрааҵуан, аха убасҟан апроцесс хыркәшахон. Убри алаӡҩара апроцесс ҳара ҳмилаҭгьы ҳажәларгьы ирзымҩаԥысуан, аха, еиҭасҳәоит, Дырмит дуӡӡа ицәырҵра ҳмилаҭ аԥсы ахҭнаҵеит, ажәлар милаҭны аҿиара агәашә азааиртит. Дырмит Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол актәи акласс аҿы дтәан. Иара еизигоз аԥсуа шәақәеи алакәқәеи аԥсышәала ианиҵаларц иӡбеит, уи азы дцеит ашкол ахылаԥшҩы Константин Маҷавариани иахь. Маҷавариани иԥшәма ԥҳәыси иареи Дырмит бзиа изыҟан, аханатә ихылаԥшуан. Иара дазҵааит, абри ианҵамҭақәа аԥсышәала рыҩра алшома ҳәа. Маҷавариани ҿымҭ иааганы ииҭеит ашәҟәқәа, акы Услар иалфавит анын, аҩбатәи Бартоломеи иалфавит. Абарҭ урыԥхьа, иҳәеит Маҷавариани. Убас ала Дырмит еиликааит, иҟоуп ҩ-алфавитк аԥсышәала, аха аӡәгьы ихы иаирхәом. Аинрал-маиор Пиотр Карл-иԥа Услар ишьақәиргылеит аԥсуа алфавит, иара иҭиҵааит 10-ла акавказтәи абызшәақәа, ирзышьақәиргылеит аграмматика. Уи ашьҭахь аинрал Иван Алексеи-иԥа Бартоломеи иаԥиҵеит аԥсуа нбан авариант. Гәлиа урҭ аҩ-алфавиткгьы ҭиҵааит, насгьы иазгәеиҭеит Услар ианбан аԥсуа бызшәа ашьҭыбжьқәа еиҳа инҭырҳәцааны иаанарԥшуеит ҳәа. Шықәсынаҟьак Гәлиеи Маҷавариани аус адырулон аԥсуа алфавит, ҿыц ишьақәдыргылеит. Шьаҭас иарҭеит еиҳарак Услар ианбан, убас Бартоломеи ианбангьы. 1892 шықәсазы иҭыҵит аԥсуа нбан. Ари анбан аԥсуа жәлар ргәы аҟынӡа инаӡеит. Дырмит ақьаад бӷьыц аҟынтәи аӡҩыбжьа дырзаԥхьон арзаҳал аԥсышәала, иџьаршьон, аха Смыр Гәдисеи Озбақьа хаҵеи рашәақәа данрыԥхьа, зынӡа ишанхеит. Ҭабуп ҳәа разҳәодаз Гәлиеи Маҷавариании, дара Кирилли Мефодии реиԥш анаҩсгьы рус иаҿын. Аха иалагеит Дырмит аҩбатәи иаамҭа, аҵарадырра. Уи аԥсуа иԥсҭазаара зегьы амҽханакит, хәышҭаарас иҟаз зегьы арҿыхеит. 1860 шықәса рзыҳәа Урыстәыла аимпериатор идикылаз ақәҵара ақьырсианра иҭашьақәыргылара азыҳәа Аԥсны азы акәым, Кавказ иқәынхо ажәлар рзы алшара рнаҭан Бартоломеи иҟаиҵаз аиҭакра дызхагылаз убри акы акәын иҳамаз. Убри акы акәын абри амҳаџьырра ианцоз аамҭазы дгыланы абааԥс, шәымцан, аҩыра ҳауҭ ҳәа ииҳәо, Миха Лакрба иновеллаҿы иааԥшыз. аԥхьа нас арккара арҭ зегьы еидҳәалахеит иара ипроцесс. Апоет ажәеинраала иҩырц азыҳәан аҩыра аԥиҵар акәхеит, аҩыра аԥсуа школқәа иара играфик ала, иалфавит ала иаԥхьо иҩуа ианалага, ашәҟәы ҭижьуеит, аха иаԥхьоз дҟамлеит, убригьы аԥхьаҩгьы дааӡатәхеит азыҳәан игәалашәарақәа рыҽҳаԥхьоит. Абарҭ апроцессқәа сызҿыз зегьы еидҳәалан. Убри азыҳәаноуп, убырҭ зегьы сырҿымызҭгьы ҟаларын, иҵегь арҿиараҿ сышьҭан сыжьыр ҳәа, аха иреиҳа ҟазҵаз арҿиараҿы иахьа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы иҟоу ҳаҷкәынцәа рхада Владислав Григори-иԥеи ракәымзар, даҽа ԥсуак абриаҟара зылшахьоу аҭоурых аҿы анцәа иҳәааит, убри аҩыза аԥсуа ан, убри аҩыза аԥсуак дииуа, изҳауа ижәлар рзыҳәаны. Аҭҵаарадырраҿы, нас ауааԥсыра, аԥсуаа рыхдырраҿы иахьа ииашаны иқәыргылоума акцентқәа? Изхысҳәаауа, иныҵыҩ-ааҵыҩны исаҳалоит. Аԥсуаа рымҩаҿы аиха дахьыҟаз дыҩцәырҵны, аԥсуаа милаҭ ҵас рыҿиара алзыршаз ауаҩ дуӡӡа, аԥсуа дуӡӡа, ихаҭара, аҩаӡара аԥсуаа рзы, арԥсыҽра иадҳәалоу ацәажәарақәа. Иҭасҳәахуеит, акцентқәа ииашаны рҭыԥ аҿы иргылатәуп Дырмит дызусҭаз. Ҳара 20-тәи шәышықәсазы милаҭ ҵас ҳаҿиара ҳашьақәгылараҿы иара иҭыԥ, абри уаанӡа 19-тәи шәышықәса азыҳәаны Услари Бартоломеи зҿыз аус ҳдыруеит. Уи ҳара имаҷаҳшьоит, мамзаргьы иаҳхәаҽыр ҳҭахуп ҳәа акәӡам, аха уаантәи аимпульс аазаргьы аҿиара маиуӡеит Дырмит дцәырҵаанӡа аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы. Убри аҟынтәи ииашаны, ииашаны иҳәатәуп, ииашаны иқәыргылатәуп азҵаара. Ауаҩы иҩаӡара даараӡа иҳаракызаргьы, игәы иҭыхогьы рацәазаргьы, аамҭагьы хәыҷык иара ицнаҳәароуп. Ииашоуп, аамҭагьы ҭҵаатәуп, Дырмит иаамҭа еидҳәаланы, аха иахьынӡауа иҵауланы, абри афактқәа рнаҩсангьы ҳҭоурых убри аамҭа азыҳәан иара дызҿыз, данынхоз аепохазы иаҵаз афилософиа ацәыргара зҵаара дууп ҳәа ус исыԥхьаӡоит. Зназы уи иҭижьит дгьыли жәҩани ирымбацыз аԥсуа шәҟәы. Ажәеинраалақәа ахьхьаҳәа еихышәшәо, ақьаад шкәакәа ианубаалон Дырмит ианбанқәа. Урҭ еицылон, ирҳәон аԥсуа иажәа, иашәа, игәҭыха, иҿахәы. Знык ҟьарала аԥсуа литература адунеитә литературақәа инарылагылеит. Аӡбахә рҳәон еицырдыруаз ауаа Урыстәыла, Европа, иара адунеи зегьы аҿы. Рыԥсы ҭалеит аҭҳарцәҳәа Елҟани Камаҷыҷи. Ирыхьыз рзымдыруа иаанаԥшы-ааԥшит Хоџьандуи абжьаҩашьа Хабжьаҟьали. Аҷҷаҳәа ицәажәеит ашәҟәқәа рҟынтәи Нарҭаа, ақыҭауаа, иахьа уажәраанӡа идыргәаҟуаз анхаҩы. Амцабз еиԥш ицгылеит Дырмит ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа. Ари Гәлиа ахԥатәи иаамҭа акәын. Ус иҩуеит Баграт, Дырмит игәалаиршәон сажәеинраала зшоура хьшәашәаз, уи дпоетым, аԥшқеи ԥхыӡ еиԥш наҟ дымҩасуеит. Ашоураҵәҟьа уалацәажәозҭгьы, ашоура хҽит ма илаҟәит уҳәар акәын, аха уара узҿу апоезиа мца агәы цаҳәцаҳәоуп. Уи ашоура ауп ихьшәашәарц иуҭахым. Ҳаи, уара аԥсы, ари ӷәӷәаны иҳәоуп, еиҳагьы иӷәӷәоуп ҳаи, уара аԥсы хьшәашәа. Ирҳәоит убас, деиқәыхьшәашәа дтәан. Ахьшәашәара ауаҩы ицәалашәара аанарԥшуеит, убри аҟынтәи уара уцәаҳәа зшоура хьшәашәаз бзианы иҳәоуп. Баграт иҩуеит ари дшархәыцыз. Машәыр шәакәхап уи шызҩыз, мамзар усҟан иабасылшоз ажәақәа реилыԥшаара? Уи нахысгьы ажәақәа ршәара, ркапанра мыцхәы сыҽрыдысцало салагеит, иҳәоит Баграт. Дырмит ицгылан аԥсуа шәҟәҩыра, аԥсуа литература ахьтәы аамҭа ианылеит, ицәырҵит иахьагьы иххаӡа аеҵә еиԥш иаку ахьӡқәа. Аԥсуаа ҳтәы аазырԥшуа, иныҩыз аамҭазы ишыҟаз мацара акәымкәан, иахьагьы, иахьатәи ҳаамҭагьы аазырԥшуа, иреиуоуп иара ипрозатә ҩымҭақәа. Убасҟак иҵауланы иааирԥшит аԥсуа идунеи, уи абаҩхатәроуп иҟаҵо, ҳәарада, уаҳа акагьы, уи хшыҩла ицәгьоуп уи аҩыза аилкаара. Аха иара гәынхәҵысҭала абаҩхатәра, аԥсабарала имаз абаҩхатәра иабзоураны, атәым жәҩан аҵаҟа еиҳау аҩымҭа цәырымҵӡац са сгәанала аԥсуа литератураҿы, аԥсуаа ҳтәы зҳәо. Уи аахыс шәышықәса шцахьоугьы аамҭа иаҳнарбоит, иахьагьы аԥсуаа ҳәа ҳазҿу, иахьатәи аԥсуагьы иҩныҵҟа иӷрысуа, деимырхха дызку, идунеихәаԥшышьа, ихымҩаԥгашьа уаҵәҟьа иҟоуп зегьы. Нас, ҳәарада, Камаҷыҷ. Камаҷыҷ ссируп зегь рыла, аҩыра аԥсуаа рацәак ӡомызт, иара ибзоурала аҩыра ҳауит, алитература ауасхыр шьҭаиҵеит, аха иаразнак абри аҩыза ихатәроу аҩымҭа аԥҵара, уигьы иџьаушьартә иҟоуп, ҳәарада. Камаҷыҷ ари иреиҳаӡоу ҩымҭоуп аԥсуа прозаҿ. Сара убас еиԥш ала сахәаԥшуеит. Убра уи иахцәажәахьеит, Ҵнариагьы иҳәеит, жәлар рышәҟәы ҳәа. Уи ус акәын иҟоуп, аха убра Ҵнариагьы иоума, Инал-иԥагьы иакәзааит, егьырҭ ракәзааит, сара стәала иахьзымнаӡаз акы ыҟоуп. Иахьзымнаӡаз иамоу аҵаулара, иамоу асахьаркыратә ган. Ҳара ҳаграқәа зегьы аарԥшуп атәым жәҩан аҵаҟа. Ҳабзиарагьы аарԥшуп, ҳаграгьы аарԥшуп. Насгьы убра иаарԥшуп аԥсуа иԥсадгьыл аницәыӡ, иаҳҳәап, иԥсадгьыл даҟәганы даныҟала, уи хара дызнеиӡом. Насгьы аԥсуа ҷыдала иԥсадгьыл ахь имоу абзиабара, иҟалап ажәларқәа зегьы усҟак ирымамзар рыԥсадгьыл ахь абзиабара. Аԥсуа Аԥсны уамашәа убыс дазыҟоуп, ирымҳәахьеи, абри аб иԥҳа дшылзыҟоу еиԥш, убраҟара деиҷаҳауеит, убраҟара агәыбылра имоуп. Аԥсни аԥсуеи еснагь еицызароуп. Убри атәоуп иаҳәо абри ажәабжь сгәанала. Насгьы ажәабжь иаҳәо убриоуп, ҳара ҳхымҩаԥгашьаҿ иҟоуп зны-зынла ҳгәы ҳаԥысны, аусқәа анымҩаԥааго, нас иааҳәны ҳара ианҳԥырхагахо, убригьы рацәоуп. Убригьы аныԥшуеит ҳәа сыҟоуп сара ари ажәабжь. Зны-зынла ҳара ҳхатә ԥсҭазаарагьы, ҳхатәрагьы, атәым уаҩгьы, ҳавараҿ иҟоу ауаҩгьы ҭакԥхықәрала ҳазнеиӡом. Иҳармариоит хәыҷык ҳаизыҟазаашьақәа. Убри рҵыхәа, урҭ, убри аҵыхәала зны-зынла аиакәым иагьҳампыҵҟьоит, ҳагьақәшәоит. Убри зегьы аарԥшуп са сгәанала атәым жәҩан аҵаҟа. Иара рацәак дахьыҭҵаам алирикатә хырхарҭақәа ыҟоуп. Иаҳҳәап, абас еиԥш жәеинраалақәак имоуп «Сбаҳча» ҳәа. Абри 20 шықәса азыҳәан иҩуп абри ажәеинраала «Сбаҳча». Акалашәа иҟаҵоуп. Инавс-аавсуеит аԥхьаҩцәагьы акритикцәагьы. Иара символла еибаркуп, аподтекст амоуп. Абас, абар, иасит ҩадахьыла аԥша анаатә хаҿцәгьарала, иархуеит амахә рыхәҭагьы, иӷәых иагеит рыбӷьқәагьы ҳәа абасшәа иааирԥшуеит сбаҳча ихазынаха аҭыԥҳацәа аӡара ихытырқәа, арԥар шьахәқәа, аԥелуанқәа ахьыразны ҽааргацәа неиааирҭас иахьрымаз ҳәа дшалацәажәо, абас ихазынаха, иссирны неиааирҭас иааз, ԥсшьарҭас иааз сбаҳчаҿы ԥшак аакылҟьан, иҳәеит. Алахь ахьҭоу умбо, амыткәма бжьы ахьҭыҩуа ҭыԥны иааҟалеит ҳәа, абри аҩыза ахаҿсахьа имоуп. Иҭҵаатәуп аподтекст, избанзар, 20 шықәса азыҳәан иҩуп, шәазхәыц, 20 шықәса азыҳәан Аԥсны зҭагылаз. Арахь ари абольшевикцәагьы мааиц, арахь ақырҭқәа ааҳхыкәласуеит. Арахь ареволиуциа маҷқәа рымца ҩаҵхахоит. Ажәакала, абри аиҿыхара ду иаҟаз абри абаҳча ахаҿсахьала иаарԥшит Дырмит 50-тәи ашықәс азыҳәан афилософиатә лирика даара дазааигәахеит, иҳәеит, «Ашышкамс» ҳәа иҟоу ажәеинраала шаҟа ҩныҵҟала ибеиои. Уи иара хәыҷык иара ихаҿсахьагьы угәаламыршәоит, иара дызнысыз амҩа. Абриаҟара ацәқәырԥақәа анцо, атәыла аныбго аамҭа азыҳәан иара аус иаҿуп абри «Ашышкамс хәыҷ» ҳәа. Ҳара иаҳбарҭоуп, иара адуцәа рлитература ацәырҵаанӡа аԥсуа хәыҷтәы литература наԥшала икыз, еицырдыруа ишәҟәы ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи рҿы ианылеит иара аԥсуа хәыҷтәы литература аиуақәа. Иаԥиҵеит зеиӷьыҟам арҿиамҭақәа. Ҳәарас иаҭахузеи, урҭ иахьа уажәраанӡа аԥсуа хәыҷтәы классика аҿы иреиӷьу аҭыԥ ааннакылоит. Абри алитературатә лакә раԥхьаӡа иалазгалаз, ашьаҭа зкыз Дырмит Гәлиа иоуп ҳәа. Иара абри ихәыҷра шықәсқәа еснагь ицын. Убарҭ агәалашәарақәа ицын еснагь. Раԥхьаӡа абри ахәыҷқәа рыла, абри ахәыҷқәа рырҿиамҭақәа рыла ирҿиаратә мҩа дшалагаз еиԥш, инысымҩаҿы лассы-лассы, нас, ихәыҷра дазхьаԥшуан. Убри иалҵшәахеит, иаҳҳәап, «Ашкол сышҭалаз» захьӡу иажәабжь. Иара уи «Ашкол сышҭалаз», нас иара уи асиужет ахархәара аиуеит ироман «Камаҷыҷ» аҿгьы, аха уи адагьы, вот, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ииҩыз иавтобиографиатә поема «Сара схәышҭаара» аҿгьы, ҳәарас иаҭахузеи, ихәыҷра шықәсқәа раан иҟалаз ахҭысқәа ртәы ауп иҳаиҳәо. Аԥсны аҵыхәтәантәи иаҳ иԥа аҭауад, аҵара ду змаз, Аԥсны зыԥсеиԥш избоз апоет Гьаргь Чачба дӷьаҵәыӷьаҵәуан: «Сразҟы, сразҟы, сқьаԥҭажәумтәын, сара ҩныда, гәарада». Аха уи аԥсуа жәлар рҟынӡа инаӡомызт, изыхҟьозгьы маҷызма, акы уи аԥсышәала иҳәамызт, ҩба, Гьаргь Чачба иаԥиҵоз аҟазара дуӡӡа, илитературоума, итеатрума, Аԥсны амԥахьгьы иҟамызт. Миха Лакрба Дырмит Гәлиа иахь. Уаҵәуп ихнымҳәуа ус инеиуа, макьана иҳамоу хырҽхәарас, уаҵәуп еҵәас иаҳзышеишеиуа, уажәоуп иҳамоу гәыӷырҭас. Дырмит Гәлиа игәыӷра шьаҿа-шьаҿа, нба-нба, цәаҳәа-цәаҳәа Аԥсны иқәлон. Уи амҽхан акәын иарӷьажәҩан иааивагылоз Самсон Ҷанба, Мушьни Иаҳашба, Иуа Коӷониа, Симон Басариа, Фома Ешба, Миха Лакрба. Дырмит маҵурак дашьҭамлеит, амчрагьы инапаҿы иҟамызт, аха есымша дырҵаҩын, ибаҩхатәра зехьынџьара иааԥшуан. Ӡаӡ Дарсалиа игәалаиршәоит асеминариаҿы есымша иара ишизыԥшыз, иаргьы аҵаҩцәа рылахь еиқәны ибар иуӡомызт. Шәымшәан, убас еиԥш аамҭа ҟалап, шәара зегьы иарбан маҵуроу шәыззыркуа рзымдыруа, амала шәара уажә ибзианы аҵара шәҵала, иҳәон иара. Иага гәала имазаргьы, иаҳмырдырӡакәа дыччо дыхәмаруан. Алфавит зыӡбаз Дырмит Гәлиа ршаҳаҭгада азин ирымҭеит арҵаҩра. Арахь ихаҭа ииҩыз, еиқәиршәаз, еиҭеигаз ашәҟәқәа рыла акәын ахәыҷқәа аҵара зладдырҵоз. Рҵаҩыс аусура азин иоурц азы Дырмит ҷыдала иҽазыҟаҵаны, аԥсуа жәлар ржәытә ҳәоуқәа ҳәа аусумҭа ҩны аԥышәара иҭиир акәхеит. Ҳәарада, аԥышәаратә комиссиа иалахәыз Андреи Ҷоҷуа, Симон Басариа, Самсон Ҷанба уҳәа ахәшьара ҳаракы ирҭеит. Уи есымша дырҵаҩын, дахьырышьҭлакгьы дцон ақыҭақәа рахь. Ибзоурала данашьҭымҭӡалак, Аԥсны аханаӡарақәа рҿы иаадыртуан ашколқәа. Иара аҵаҩцәа ирызнеигон адунеи аҿы иҟоу, аамҭа аидеиа ҿыцқәа, насгьы зынӡа ихамышҭуаз алитература агәцаракра. Аҵара лашаран, Дырмит аӡәаӡәала акәзаргьы, ажәала, шәҟәыла, статиала агәра диргон аԥсуа ԥсыхәас имоу аҵара лашара шакәыз. Имч-илша зегьы арккара иазикит. Иара заанаҵ ихы азцеит ажәлар аҵара рымҵакәа, амилаҭтәи асоциалтәи хақәиҭра аагара шалымшоз. Дырмит ду иакәымзар, иҳәеит Сергеи Зыхәба. Ицәгьаӡаз аамҭақәа рзыҳәан, 18 шықәса, 19 шықәса, 20 шықәса рзыҳәан ареволиуциа Урыстәыла иҟалеит, аха ара ҳа ҳҿы даҽа ԥсҭазаарак ыҟан, ара ақырҭуа кәымпыҵахалаҩцәа иқәын аԥсы ахы аҵыхәа иаимҵәаҩцәа, Абри аамҭа азыҳәан агазеҭ ҭижьуеит уи, ԥсышәала агазеҭ ҭижьуеит. Абри аамҭазы аҩыра аҟаҵара далагоит, уи аԥхьагь далагахьан. 1907 шықәса азыҳәан, аарла аԥсуа ҩыра анцәырҵуаз аамҭазы ԥсышәала ажәеинраалақәа иҩит. Насгьы иара, иаҳҳәап, идеологк иаҳасабалас ихәаԥшуеит сара. Аԥсуа ҳәынҭқарра шьақәзыргылаз ҳҳәоит, иахьа ашьаҭаркыҩцәа рыӡбахә ҳҳәоит, Леон Аԥсҳа ихаан аахыс, анахь, арахь, Кьалышьбеи иҿы. Дырмитгьы убырҭ даарываҟәала дгәылоуп. Аҟәатәи арҵаҩратә семинариа, Аҟәатәи аҳәса ргимназиа, апедагогтә училишьче зҳәаз еиԥш, убарҭ рҿы аус аниуаз, ирацәаӡаны иҭаауан иҩызцәа. Дзусҭадаз иҩызцәа? Ҳәарада, уи анаука знапы алакыз арҵаҩцәа, еиуеиԥшым азанааҭқәа знапы рылакыз, аха аҵарадыррахь убри иара енагь хьаас иман, абни иҟаиҵозаалакгьы абни аҵарадырра иадиҳәалар иҭахын. Иуаажәлар дрыцхрааны, егьырҭ ажәларқәа идирбар иҭахын аԥсуа жәлар, аԥсуа ҿар, егьырҭгьы шынхо, изакәу иара абри аҵарадырра мчыс иамоу. Аҭоурых аҟынтә ишәгәалашәсыршәар сҭахуп, ҳара иаҳзааигәаз Византиа аамҭак азы акыр иацәыхарахеит, иацәхьаҵит уаанӡатәи ижәытәӡаз ркультура, рдоуҳа, рҭоурых. Аха аамҭак азы игәарҭеит, убри ада ԥсыхәа шрымамыз аҟынтәи, ҿыц дара ирымаз византиатәи акультураҿы уаанӡа античность ҳәа ҳзышьҭоу аамҭа азыҳәан ирымаз рдоуҳатә культура аартра рҽазыркит. Убри зхысҳәаауа убриоуп, ҳаргьы иахьа иаҳуалԥшьазар ҟалап, ҳазхәыцны иаҳзыҟаҵозар, Дырмит иуасхыр ҳашьцылан, иара инырра, изхәыцра, еилкаара ҳцәыхьшәашәахеит, аамҭа ус ҟанаҵеит. Дырмит иҿыцны иахьатәи аԥсуа культураҿы, аԥсуа иԥсҭазаараҿы дацәыргазар ҳәа. Дырҿыцтәуп, ирҿыцтәуп иара иҭыԥ, ироль, иуасхыр, иуасиаҭ. Амш ҽаԥарак иԥеит, рҳәоит аԥсуаа, ҳаргьы ҽаԥарак ԥхьаҟа ҳцеит, иҳәоит Гәлиа. Иҟалазеи? Иҭыҵит аԥсуа газеҭ «Аԥсны». Аменьшевикцәа рхаан акәын, Виачеслав Бигәаа иҩуеит. Дырмит Гәлиа акыраамҭаӡа игәы иҭакны иааигон аԥсуа газеҭ аҭыжьра, уи ибзиаӡаны еиликаауан иаҵанакуаз. Анбанҟәшәаҩ Мисҭафа Мқанба иҩуеит. Аменьшевикцәа ирулакгьы агазеҭ ҭымҵратәы иҟарҵон. Дырмит уаҳа наилымшо дкарахеит. Ари азҵаара Аԥсны Жәлар Рсовет аҿы иқәдыргылеит. Уи иахҟьаны аԥсуаа ақырҭқәеи аибаԥҟарахь икылнагеит. Аха лассы Гәлиа дзаԥгылаз аԥсуа интеллигенциа усгьы ирылдыршеит агазеҭ аҭыжьра. Ҩышықәса иҭыҵуан агазеҭ «Аԥсны». Нас Октиабртәи ареволиуциа ашьҭахь уи аанкылан, уи нахыс иҭыҵуан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь», Миха Лакрба редакторс дызмаз. Аха Уасил Аҩӡба акакала еизганы, иԥшааны икьыԥхьны иҭижьит уи агазеҭ аномерқәа. Уи ашәҟәаҿы икаххаа иубоит уи аамҭазы агазеҭ иалшаз. Ицәырган акьыԥхьра, аӡбара иалагеит аменьшевикцәа зхаԥаз Аԥсны азҵаарақәа. Аԥсуа бызшәа аиқәырхара, амилаҭ литература аԥҵара, аҵарадырра, ажәлар ркультура аҿиара, аиҭаҿиара, ажәлар ԥхьаҟа рԥеиԥш азхәыцра, насгьы зегьы ирыцкыз аԥсуа жәлари Аԥсынреи рхақәиҭра аагара. Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа изыҳәан ҵабыргны ииашаны ирҳәоит, иара денциклопедиступ ҳәа. Избан акәзар, раԥхьаӡа иргыланы алитература ашьаҭа икит ҳҳәоит, аха уи амацараҿы даанымгылаӡеит, иара ишыжәдыруа еиԥш, инапы злакыз рацәан. Убарҭ иреиуоуп, иаҳҳәап, журналистика, иахьатәи абызшәала ҳцәажәозар. Раԥхьатәи аԥсуа газеҭ анҭыҵ, еиқәзыршәоз аномерқәа, еиҿызкаауаз аҭыжьра, ҳәарас иаҭахуи, Дырмит Иосиф-иԥа иакәын. Акьыԥхьра апроцесс мацара акәымкәа, аматериал аизгара аҿы иҟаиҵаз даара ирацәоуп, раԥхьа иргыланы иалаирхәон, иара аҵара зирҵоз асеминариаҿы аҵаҩцәа, урҭ рыдагьы ашколқәа рҿы усҟан аус зуаз, иаартыз аԥсуа қыҭақәа рҿы ашколқәа рҿы аус зуаз арҵаҩцәа рацәаны. Убри иабзоураны иаҳҳәар ҟалоит, аԥсуа журналистика ашьаҭа уброуп иахьакыз ҳәа. Избан акәзар, еиуеиԥшым ажанртә хкқәа зегьы аԥсуа газеҭ иҿаҿаӡа ианыԥшуеит. Идыртәуп иара убас аамҭа зеиԥшраз, аамҭа шыуадаҩыз, иара иусура кажьны, аредакциаҿы Заиҽыр типографиаҿы акәын иара ахҭыржьыз, убра аусура цон. Мушьни Ҳашба дахцәажәахьеит, Мқанба дахцәажәахьеит, егьихьеит, аха уажәы ааигәа, ҵыԥх, ашықәс анҵәамҭазы иҭыҵит уаҳа зҭахым ашәҟәы Виачеслав Бигәаа агазеҭ «Аԥсны аҭоурых» иазкны, уа иуԥылоит, иаарԥшуп иҟаз аҭагылазаашьа зеиԥшраз, насгьы Дырмит Гәлиа илшаз аԥсуа газеҭ шьақәгыларатә. Ҳәарас иаҭахуи, убысҟан 85 номер агазеҭ иҭыжьыз иазыҟанаҵеит, иаҳҳәап, ҳажәлар егьи асовет аамҭазтәи аҟәарахьы уҳәар ҟалозар ианиас, ишьақәгылеит акадрқәа. Абна раԥхьа акьыԥхь иалагаз зыстатиақәа, мамзаргьы зҩымҭақәа зкьыԥхьхьаз, нас ажурналистика иаҳа аҽарҭбаауа ианалага, Аԥсны ҟаԥшь аҿы даҽаџьара, даҽаџьара ишьақәгылеит журналистцәак раҳасабала. Убасҟан 100-ҩык иреиҳауп Аԥсны агазеҭ аҿы раԥхьаӡа акәны зусумҭа, зыстатиа, зырҿиамҭа, ну, еиуеиԥшым ажанрқәа рыла ицәырҵыз, раԥхьатәи ашьаҿа ахьыҟарҵаз агазеҭ Аԥсны аҿоуп. Уи арыцхә аԥсы хазҵо иҟазҵаз роуп. Убарҭ раԥхьа дгылоуп Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа. Ҳҭоурыхла ҳахәаԥшуазар, иааигәа-сигәа ирацәазма? Ирацәаӡамызт. Иара иҟаимҵар иҟазҵодаз? Убри азыҳәаны зехьынџьара иҽԥишәон, зехьынџьара аусхырқәа шьҭеиҵон. Убри аҟынтәи Гәлиа иаамҭа аԥсуа енциклопедизм аамҭа ҳәа сашьҭоуп сара, иара дызлаенциклопедистыз ала. Дырмит ҳшизыҟоу, ҳмилаҭ ҳазыҟоуп, убри идеологиас иҳамазароуп. Аҟәатәи арҵаҩратә семинариаҿы Дырмит аҵара зирҵоз астудентцәа зны напыла аҩыра ажурнал «Ашарԥы» иаҵәа ҭрыжьларын, зны аҽакы. Аҿыц аԥшьгареи аиҿкаареи рзы амцаԥшь иаҩызаз Антон Шьакаиа иӡбеит Гәлиа еиҭеигаз апиеса хәыҷқәа ықәиргыларц. Еизигеит агәыԥ. Абри аус иаҭахыз зегьы инапы иҵихит Дырмит Гәлиа. Адраматә труппа апиесақәа рзиҩуан, ашәҵатәы рызирхион, русура, аҟазара ҟазшьа аҭара дашьҭан, аиҳабыра драцәажәон, хаҭала раԥхьа дгылан. Ахақәыргылараҿ ианнеи, Антон дырцәычмазаҩхеит. Ачымазаҩ ицхырааразы хаԥсыра ибеит Дырмит, аха Антон Шьакаиа иԥсҭазаара далҵит. Усгьы иҩызцәа уи аус камыжькәа ртеатр хәыҷ рыман, акыр қыҭақәа ирылсит. 1918 рзы ирымаз иҭыҵуа театр ҳәа ари ахаԥшьгаратә гәыԥ, уаҵәҟьа аҳәса ыҟаӡамызт, аӡӷабцәа алаӡамызт. Избан акәзар, нас усҟантәи аамҭазы аӡӷабцәа, аԥсуа ҭыԥҳацәа атеатр ахь рнагарагьы, асцена рықәгалара даара иуадаҩын. Абри Дырмит Гәлиа ихахьы иганы далагеит рыԥшаара. Убысҟан ҩыџьа аҭыԥҳацәа, аӡәы дычԥҳан, лара дҭауад ҭыԥҳан. Лаб, нас, Дырмит Гәлиа усгьы нас зехьынџьара пату иқәын. Ақыҭаҿоума, ақалақь аҿоума, аҭауадцәа рыгәҭаноума, убысшәа дыҟан иара хрыжь-хрыжь, даҟәышны, дазԥшны, ацәажәашьагьы идыруан, ажәакала, ауаа гәра дыргара, лаб иҿы днеины диацәажәаны, аӡӷаб далеиҵеит, ларгьы илҭахын, ҳәарада. Аха иара аҭауад ҭыԥҳа даналеиҵа ашьҭахь ари еиҭыҵуа атеатр, уи ашьҭахь аҭыԥҳа, нас анхаҩ ҭыԥҳацәа иаҳа ралалара иаҳа имариахон. Уигьы ибзианы идыруан иара, убри азыҳәаноуп раԥхьа ари аҭауад ҭыԥҳа лыла дзалагаз. Асовет мчра Аԥсны ианышьақәгыла, мызқәак, ҩымзк ааҵаанӡа Дырмит Гәлиа Нестор Лакоба иахьиԥхьаны аиҳабыра рахь днаргеит. Убраҟа иарҳәеит абри аус ишацҵатәу, нас иаҳа амҽхак ырҭбааны, иаҳа аҳәынҭқарратә ҵак аманы, аҳәынҭқарратә ҩаӡара аманы ишыҟаҵатәу. Аҳәара ирҳәеит, аха аҟаҵара даара иуадаҩын. Убри ашьҭахь ианаздырхиа, иазхәыцит аԥарда рымаҵ. Араҟа нас иҟоуп ҩ-гәаанагарак. Акы, ашьаршьафқәа еидӡахыланы, Елена Андреи-иԥҳа, Дырмит Гәлиа иԥшәмаԥҳәыс, ирзылӡахит аԥарда. Мушьни Аҳашба игәалашәарақәаҿы ишиҳәо ала, убри Антон Шьакаиа иара Дырмит Гәлиа иҳәарала ирырҭеит, аба шкәакәа рырҭеит, аха аемблемагьы ҭахын. Аемблема ааган, иахьагьы Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа театр аԥардаҿы иҟоуп уи аемблема. Иабантәааиуеи аҽацәа, ижәдыруеит зегьы, ари Дырмит Гәлиа иажәеинраала аҽацәа аҟынтәи иаагоуп, ахақәиҭра зҭахыз, ахақәиҭра азыҳәан аԥсра еиӷьазшьоз атәра аасҭа ҳәа. Абри аҽацә ҭызхыз Гьаргь Гәлиа иоуп. Ауаа еизон, аинтерес рыман, избан акәзар, аспектакль аԥхьа Дырмит Гәлиа днықәгыланы ажәа иҳәон, аспектакль адагьы атеатргьы далацәажәон, акультурагьы далацәажәон, аҵара алашара далацәажәон, аҵарадырра закәу, закә гәаҟра иаҳзаанагахьоугьы атәы иҳәон. Абри ауаҩ изыԥшын, абри дықәгылан данбацәажәо ҳәа. Уабаҟаз, дад, аеҵәа ԥшӡахәы, уабаҟаз ас шаанӡа аӡаӡ уҿҳәҳәы, уԥшӡаӡа, укәаԥӡа, укәалыкәаҷауа, аҵх лашьца уалыԥхаауа, улашаӡа. Ихаҭагьы абас дырԥылон аҵара зҭахыз аҿар, шаанӡа аеҵә еиԥш. Гьаргь Ӡиӡариа игәалаиршәоит, зшьапы ихызгоз аҿар еснагь абжьгарақәа ҳаиҭон Дырмит. Сара зны иасҳәеит, Лыхнытәи ақәгылара ҭасҵаар шысҭаху, иара уи деигәырӷьеит. Ари атема уара узы ишоуп, иҳәеит иара. Лыхнытәи ақәгылара Аԥсны зегьы амҽханакуеит. Сара иџьасшьон 1866-тәи ақәгылара иазкны Дырмит иидыруаз шаҟа ирацәаз, насгьы уи аҭоурых усҟан иахьыҩхаз. Дырмит иҭижьит ашәҟәы «Аԥсны аҭоурых». 10 шықәса аус азиуан. Аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа ԥшааны, абызшәа, атопонимика, аҭоурыхтә географиа, амифологиа, аетнографиа еиҿырԥшны иҩуеит зда ыҟамыз Аԥсны аҭоурых. Меигӡарахда аматериал ииԥшаазгьы, аԥсуаа Аԥсны иашьагәыҭуп ҳәа иҩуазгьы рыгәхьаа мкыкәа, Дырмит уи ашәҟәаҿы аԥсуаа ахьынтәаанагаз аверсиа дахырҟьаны амбатә изааргоит. Уигьы азмырхакәа, 50-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны иахаԥараны иҟаз аԥсҭҳәа лашьцақәа зегь раԥхьа Гәлиа ихаԥоит. Убасҟан иара иҩызшәа иҟаҵаны, ихьӡ аҵаҩны уи ишәҟәы «Аԥсны аҭоурых» иану шҵабыргым, ишиашам ҳәа хазы ашәҟәы ҭрыжьуеит. Гәлиа уи ашәҟәы сара изымҩит ҳәа мап ацәикуеит, аха иара ажәлар ирыладырҵәоит. Акыр шықәса рышьҭахь, аамҭақәа рҽанырыԥсах, Гәлиа данашьҭымҭӡа, уи ашәҟәы ықәыргоит. Миха Делба иҩуеит уи ашәҟәы аҩра зрыдиҵаз. Жәлар рпоет иҭагылазаашьа даара ибааԥсын, еиҳа-еиҳа уадаҩхара иаҿын, аԥсуаа рҿахәы ахьадирҳәаз дахырҟьаны дықәыргарц иашьҭан. Дҳахьчарц ҳҭахын ҳәа иҩуеит Миха Делба. Аха Дырмит аҽыԥныҳәақәа иоуеит, иара уи аамҭа дзаламӡыз, иҩызцәа зимыхьчаз. Иахьагьы иара дызҭагылаз нагӡаны иҳаздыруам. Ашәҟәы «Аԥсны аҭоурых» акәзар, иахьа уажәраанӡагьы аҵарауаа рхы иадырхәоит. Асовет мчра анышьақәгыла, раԥхьатәи 10-15 шықәса Дырмит Гәлиа имуз аус амуӡеит. Ари иаҳҳәап, ами, аҿар иажәеинраалақәа рыԥҵәараҿы, иаҳҳәап, Иуа Коӷониа «Сыԥсадгьыл, сыԥсадгьыл, уеиҵамхан уажәшьҭа», мамзаргьы Леонти Лабахәуа, ари иаԥхьо «Сҩыза, сықәла, уаҟәымҵӡакәа ҳаамҭа нықәла», урҭқәа Дырмит имԥан иҟаӡамызт, ҩныҵҟала дыҟан, иаргьы убасшәа изыҟан, аҽыԥныҳәа иман, аменьшевикцәа ргазеҭ «Аԥсны», Аԥсны аҟара аԥсуаа рзыҳәан ипатриот газеҭны иҟаз иарбану? 1934 шықәса азыҳәан ҳәа 7-ааҩык рышьҭит СССР ашәҟәыҩҩцәа реизара, актәи реизара ду ахь, Дырмит Гәлиа дырмышьҭӡеит. 1932 шықәса азыҳәан ишысҳәаз еиԥш, лахьгьы иман, иӷәӷәангьы. Аха иара уи агәхьаа мкыкәа аус шиуц иуан. Дырмит Анцәа даҳзааишьҭит. Зны-зынла санизхәыцуа, Кирилли Мефодии сгәалаиршәоит. Дара аҭоурых иазынхаз, рыԥсҭазаара иазкыз аҩымҭаҿы еиқәыԥхьаӡоуп ажәларқәа аҩыра змаз. Убарҭ ахьеиқәырԥхьаӡо асиаҿы аӡбахә ҳәоуп аԥсуаа рҩыра. Убри аԥсуаа рҩыра ацәаара џьара иаҳбоит, аха иара ԥшааны, иаҳзаартны, аҭоурых иазаартны изыҟамлеит. Азҵаара сызцәырҵуеит, аԥсҳацәа, иҳәынҭқарцәаны, Аԥсны акәым, иҵегьы инҭыҵны, аҳәынҭқарра дуӡӡа ианахагылаз, Дырмит иеиԥш иҟаз, убри аҩыра аҭахны иԥхьаӡаны иҟаз ӡәыр дцәырҵыма ҳәа. Убас еиԥш иҟаз ауаҩы убри аамҭазы дыҟазҭгьы, ҳҭоурых, ҳамҩа ҳазнысыз уи нахыс даҽа лахьынҵак, даҽа ҷыдарак аман иҟалон. Дырмит аханатә дызқәылаз амҩа ду анагӡаразы еиҳарак арккаратә мҩа, акомпромиссқәа ихы иаирхәон. Урҭ рыдагьы ԥсыхәа ыҟамызт. Иаҳҳәап, агазеҭ «Аԥсны» аҭижьразы аменьшевикцәа рхаан аполитика иазкыз аматериалқәа иҽрылеигаломызт. 1917 шықәсазы иҟалаз ареволиуциа даара игәыӷрақәа адиҳәалон иара, аха уи хыбгалеит, зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра ашьақәыргылара алымҵит. Дырмит игәы каижьуамызт, ивагылоз шьҭа аӡәырҩы ыҟан. Асовет мчраҿы иара игәаԥхон адгьыл азҵаара шырыӡбоз, ҭауади-аамсҭеи раамҭа ахьынҵәоз, насгьы амилаҭ зҵаара шықәдыргылоз. Аха асовет мчра хықәкыс иамаз инагӡаҵәҟьаны исыздыруамызт ҳәа иҩуеит. Баграт Уасил-иԥа сиазҵааит, ҟазшьала дышԥаҟаз Дырмит Есыф-иԥа ҳәа. Нас уи дизааигәан, дидыруан. Баграт Уасил-иԥа сызҵаара ашьҭахь ԥыҭк абас деиԥхьхәыцаауа иҽааникылан, аҟыԥҳәа аҭак ҟамҵаӡакәа, нас убыс сеиҳәеит. Убас цәаҩас иман, иҳәеит, убас дыҟан, иҳәеит, рацәак иҽуиҭомызт, иҳәеит. Абри акоммунисттә идеиақәа дыртәушәа ареволиуциатә бӷахь дыҟаӡамызт. Дырмит ареволиуциа анааигьы напеинҟьарыла наныкьараҳәа даԥыло ус џьаракыр ижәбахьоума? Даара иҽынкылан даан, уи Мушьни Лашәриа ибзианы иазгәеиҭеит иара Дырмит изку ихәыцрақәа рҿы. Ус, анахь аԥша ахьасуаз, ареволиуциатә ԥша, арахь аполитикатә ԥша ахьасуаз, дынхыҵра-аахыҵруа иаҟаз уаҩӡамызт. Даараӡа адоуҳатә гәашьамх зҵаз, доуҳатә гәыцә змаз уаҩын. Убыс ала дагьрызнагатәуп ҳҿар Дырмит. Насгьы акырӡа дкыдҟьахьан. Дызкыдҟьаз алфавит аҵыхәала, ани аҵыхәала, ари аҵыхәала. Аполитикатә ҟны иааиуаз ауаа, дасу рхрам акәачрақәа, егьиқәа, убырҭ зегьы дырҿагылар акәхеит. Аус злоу усҟантәи аамҭақәа рзыҳәан Дырмит ихааны адунеитә револиуциа акәын. Пролетартә револиуциа, адунеитә револиуциа. Убри ахҭыс амасштабқәа рҟны Аԥсны ҭыԥс иаанакылоз цәыкәбарк, инықәӡыҭны ицашаз цәыкәбарк аҭыԥ акәын Аԥсны иааннакылоз ҳәа. Иҟәыншьаны, алитературагьы, абызшәагьы ганкахьала, рыцҳарас иҟалаз, иҳәеит. Абас, скептически относились ҳәа урысшәала иниҵеит иара. Вот. Аха уи ацәыкәбар нықәӡыҭны имцеит, иҳәеит, иаанхеит, иҳәеит, аус ду ҟанаҵеит, иҳәеит, Дырмит. Анҭ аиҵашьыцрақәагьы урҭ ианакәзаалакгьы иҟоуп. Иара урҭқәа дрылыҳәҳәон. иуаажәлар иныҳәон. Аԥсуа доуҳа гәашьа Дырмит Гәлиа Кавказ иқәынхоз зегь раԥхьа иаҭәеишьан аҳамҭа дуқәа ахьӡ, аха урҭ рыбжьара иҟоуп акы илахьынҵахаз. Аԥсуа жәлар рнапхгаҩы Нестор Лакоба инапы аҵаиҩуеит Дырмит Гәлиа Аԥсны жәлар рпоет ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵаразы, аха Лакоба ихаҭа уи дахьырмыгӡеит. Цәгьаԥсышьа ирҭоит Аԥсны аӷацәа 1936 шықәса декабр 28 рзы, ашықәс ҿыц хымш шагыз. Аԥсуа жәлар илаӷырӡырқәақәа иаԥылеит 37-тәи ашықәс, ус егьырхыргеит. Аха Нестор инапы зҵаҩыз ахьӡ ҳаракы Аԥсны жәлар рпоет Дырмит ихырҵоит. Уи ашьҭахь акрааҵхьан, аԥсуа жәлар рхырҵәаразы аешелонқәа Аԥсны иангылаз, жәлар рышәҟәыҩҩы дызмаз ажәлар гәырӡ-шашәыӡ рықәгара уадаҩхеит. Гьаргь Ӡиӡариа иҩуан Аԥсны лбааздар зҭахыз Дырмити уи иҷкәын Гьаргьи рыхәда икылахан ирзылбаамдеит ҳәа. Жәлар рхаҭарнакцәа рлахьынҵеи Аԥсны аразҟи аамҭеи ашышаанда еиԥш еилышьын. Абри соуп сара, уи шедевруп, аиашаз. Зегьы рзын ишедевруп, уа аԥсуаа, ачеркесқәагьы ҳәа ҳаидкыланы ҳхылҵшьҭра аедыгьқәагьы дахьалацәажәо, нас ишԥаҳәо, иара макьана анахь ани Сталини Бериа иқәҵхьан, аха аамҭақәа цәгьан, Қырҭтәылантәи иаауаз аполитика хыԥша ӷәӷәа бааԥсын. Анс рҳәеит, арс рҳәеит, иаргьы акызаҵәык дкыднаҟьеит уи аполитика азыҳәан, данкыдырцалаӡа имҩыр амуа иҟалеит, иара иморальтә кодекс акәны ицәырҵит, абри соуп сара ҳәа. Ҳара ҳаԥсуаауп, ҳара ҭоурых ҳамоуп, ҳҭоурыхгьы шәымҵәаӷәан, ҳара ҳаӡуам, ҳара ҳаҟоуп ҳәа абас аҳәо, ӷьеҩ-ӷьеҩ ҳәа игеит уи абжьы, уи ажәеинраала. Урыс Гәлиеи Рабиа Барганџьиаԥҳаи рԥа Гач ихшыҩ даара еилфаҷан, аха аӡә ибжьы ашкол ыҟамызт. Убри азы апап Кәасҭа иахь дигеит иаб. Уи иирҵеит урысшәалеи қырҭшәалеи аҩреи аԥхьареи. Уи нахыс ашьхаруаа рышкол аҿы аҵара аниҵоз акәу, анбан анаԥиҵоз акәу, дахьыҟазаалакгьы аԥшьаҩыра дадҳәалан Дырмит. Еиҭагамҭақәа рацәоуп. Аҟәа аепархиаҿы еиҿкааз аԥшьаҩыра аԥсуа бызшәахь аиҭагара иазкыз акомиссиа даларҵеит. Аевангели аԥсшәахь аиҭагаразы схакыра аџьабаа сырбеит, аиҭага цқьа аҵакы иазааигәахарц азы ҳхы иаҳархәан жәытә бызшәала иҭыҵхьаз аевангели ашәҟәқәа, иҩуан Дырмит. Аԥсуа бызшәа аԥшьаҩыра иазааигәазтәыз дрыԥхьагылан, иара иҭахын ақьырсианҵареи ауахәамеи ицирхыраарц аԥсуа жәлар ркультура арҿиараҿы. Аҟәа анхара даналага, иаҳдыруеит ҳара, ҭаацәара даналала иара, 1911 шықәса азыҳәаны, ари иԥшәма Елена дидкыланы, акафедралтә ныха ҳәа ҳзыҿыз, уи иахьа иҟаӡам, нас афилармониа ахьыҟоу игылаз аныҳәарҭа дуӡӡа, абна гәыргьан рхарҵеит дара. Уи анаҩсангьы ҳара иаҳдыруеит, раԥхьаӡатәи аԥсышәала аныҳәара ҿыц аамҭазы аҟаҵара ианалага, акомиссиа нас иқәнагаз ашәҟәқәа анеиҭырга, иаргьы дызлахәыз, Лыхны ицеит аԥҵарамза азыҳәаны, убра 1907 шықәса азыҳәаны. Убра ианымҩаԥыргоз аԥсуа еицырдоз аԥшьаҩцәа дрывагылан, уи анаҩсангьы дадырԥхьеит ихадоу аныҳәаԥхьыӡ, ақьырсианцәа рхаҵарадырга ҳәа изышьҭоу, абри иара аҩнуҵҟа Лыхныха аҩнуҵҟа дгыланы аԥсышәала даԥхьеит. 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа азыҳәа Аԥсны иҳамаз аԥшьаҩцәа иаԥсыуаан иҳамақәаз, ажәлар аҟны аҿахәы зҳәоз, амцаԥшь иаҩызаз иаҳҳәап, Дырмит Ҭлаԥс-иԥа Маан иоума, даҽаӡәума, урҭ ирылшеит абызшәақәагьы рацәаны ирдыруан. Аха ԥыҭҩык егьырҭ ртәы ҳҳәозар, Дырмит Гәлиа азыҟаҵара, аҵарадырра змаз, акыр бызшәақәа здыруаз, иаарылҳәҳәоз аӡә иакәны дааԥшуан. Иаԥшьаҩыра 1912 шықәса азыҳәа иҭрыжьыз убриаҟара аҟынӡа амҽхак аман иҟалеит ажәлар аҟны. Иара исахьаркыратә ҩымҭақәа иаԥиҵоз аҟынгьы уи анырра шамоу убратәы иҟоуп, уантәи ихиаирхәақәа ыҟоуп, Забаала дыҟоуп, иӷару ауаҩы ҳәоума, абри жәба еиқәыԥхьаӡа Матфеи аҟны иҟоу рызынтәык зегь шеибгоу убраҟа иубоит. Абри ашәҟәы дуӡӡа џьабаа здибалаз, Асовет мчы анааи, 1917 шықәса азыҳәаны иаанхаз атираж зегьы абра иааидкыланы, абра ҳахьыҟоу шәареи сареи иахьа, Афон ҿыц аныҳәарҭа ашҭаҟны ирблит. Абри игәынкыланы иман, хьаасгьы игәынкыланы иман, даараӡа. Иҷкәын иҩуеит Гьаргь Гәлиа, Абри иара имаз абиблиа, итәны имаз Дырмит Гәлиа, иара иԥсҭазаара аамышьҭахьгьы уа рыҩнаҭа, иахьа нас амузеи ахьыҟоу уа иҟан есқьынагьы. Ари дацәымшәаӡеит, иаҳҳәап, нас аӡә дааины ибар егьир, нас дысзашшыр, ишԥыкәу иара асовет шәҟәыҩҩы рыҩнаҭаҟны иҷкәынгьы асовет шәҟәыҩҩцәа реизара иалаз иеицырдыруаз, ишԥыкәу абиблиа иахубо иқәыргылан изрымои ҳәа, усгьы азҵаара цәырҵыр ҟамлози? Аха егьи цәырҵыргьы дара есқьынагьы ирыман, иаргьы иман, иҷкәынгьы. Дырмит иаб Урыс, иан Рабиа, заа иԥхаз иашьеи иаҳәшьеи, ианду Фындык, убас Аԥсныҟа ианыхынҳәы ииз иаҳәшьа Екатерина, иашьа Иван, арҭ зегьы гәҭыхас иман Дырмит. Иҭаацәа зегьы аниԥха, ааӡатәыс изынхеит акырӡа еиҵбыз иашьеи иаҳәшьеи. Иара аҭаацәара анаԥиҵа, урҭгьы дрыхьӡарц даҿын. Ихәыҷқәа Гьаргь, Владимир, иԥҳа Татиана, еиҳарак Елена Андреи-иԥҳа лнапы ишанызгьы, гәамбзиарак аароур инапы рыгижьуамызт. Ахарра иргаз Владимир ихабар ыҟамкәа дыбжьаӡит. Уԥа дуҵәахит ҳәа рыҩны иахаҩо аҟынӡа, усгьы агәырҩа змаз аҭаацәа ақәыԥжәара иандырҩон. Уи уаҳа ихабаргьы рзымԥшааит, дытҟәаны дыргеит ҳәа агәҩара ыҟан, Франциа аконцлагер аҿынӡа ишьҭақәа рбазшәа. Иԥа Гьаргь дышәҟәыҩҩхеит, Аԥсны иазгылаз изыхьчоз ҵеи иашахеит. Татиана Гәлиа лыԥсы ахьынӡаҭаз, лаб игәалашәара аҿаԥхьа акы лыглырхомызт, аҭаацәа зегьы рыԥсадгьыл иаҿҳәаран. Урҭ ирыхшаз-ирыхшазгьы рмаҭацәа иахьа Аԥсназы ихьӡырҳәагоуп. Афранцыз шәҟәыҩҩы Андре Стиль иҩуан. Дырмит Гәлиа иҭоурых х-томкгьы ирынӡалом, уи ихьӡ шьҭызхыр зылшо аҭоурых заҵәык ауп. Аԥсуаа рыԥсихологиа адунеитә культура иаднакылоит, имԥсӡо Дырмит иҩымҭақәа рыла иҩуан ажурналист Даутов. Расул Гамзатов, Дырмит иара инапала иаԥиҵеит анбан «Аԥсуамра» ашәа азиҳәарц азы. Константин Симонов, ара дынхон, дынҵуан, уамашәа гәымшәара злаз, збаҩхатәра ҳаракыз, гәыла-ԥсыла иԥшӡаз ауаҩы. Англыз шәҟәыҩҩы Грем Грин. Алитературатә дунеи аҿы иҟаӡам даҽа ҩнык абасҟак зылшаз, зеиԥш ыҟам ҩнуп Дырмит Гәлиа иҩны. Ари аҩны насыԥ асас рацәа згымыз, зчеиџьыка ҳаракыз, иахьеи уахеи ажәлар ирызхәыцуаз аԥшәма дызмаз Дырмит иҩны-музеи. Иахьагьы иамоуп иара аԥшәмацәа, Дырмит Гәлиа инапкымҭақәа ирыхӡыӡааны, асаба рықәзыршәшәо, иҭазҵәахуа, иреиҷаҳаны ицәырызго, ирыхӡыӡаауа, иахьеи уахеи ирызхәыцуа Дырмит иҩны амузеи аусзуҩцәа. Ишыжәбо еиԥш, амузеи даара агьама ҳаракыла еиҿыркааит, 1974 шықәса рзы. Лыԥсы ҭынчхааит, уахь дахьыҟоу далхымыз Елена Андреи-иԥҳа, Дырмит Есыф-иԥа иԥшәма, ари аҩны ҳамҭас аҳәынҭқарра аԥсуаа зегьы иҳалҭеит. Иаадыртит амузеи, амузеи аартраан арахь иаарыԥхьеит Ленинградынтәи иреиӷьыз аспециалистцәа, аиҿкааҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа дуқәа. Амузеи аекспозициа азалқәа унарыҩныс-аарыҩнысуеит, уԥсы шьаны удәылҵла уцоит. Имариоума иахьа амузеи аҿы аусура? Имариоуп, бзиа убозар аус. Ара бзиа мбашьагьы ыҟаӡам, избанзар ари ауаҩ убриаҟара ҳзынижьит, убриаҟара аԥсуаа ҳзыҟаиҵеит, уи бзиа дымбакәа ара амаҵурагьы ара уҭыԥӡам. Ара, ишдыру еиԥш, иара Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аадыртаанӡагьы иалагахьан афондқәа, аматериалқәа реизгара. Урҭ аматериалқәа зегьы амузеи аԥҟарақәа инарықәыршәаны иҵәахуп, аматериалқәа еихшоуп, афотоматериалқәа, ашәҟәқәа, анапылаҩырақәа, нас урҭ ишахәҭоу иҭаҩтәын, иҵәахтәын, Урҭ зегьы-зегьы апапкақәа ирҭаҵаны аԥшаара маншәалахартә еиԥш ус еиҿкааны иара амузеи анаадыртуаз, еиҿызкаауаз, нас иара ара зегь раԥхьаӡа аидкылара иалагаз Тач Гыцба, Нателла Џьиҷаева, Гиви Агрба дахагылан, еидыркылаз аматериалқәа зегьы ииашаны иҭагалан, уигьы ддырбеит, нас урҭ ирҵаз, ҳара иаҳдырбаз ала ус ҳааиуеит иахьагьы. Иара игәалашәарақәа уанрыԥхьо, убриаҟара угәы ҿикаауеит, иан илызко. Иан иара асеминариа аҟынтәи ичымазара ихҟьаны иҵара хыркәшан данааи, иан диԥымлаӡеит. Убыс иҩуеит иара: «Сан, бара рыцҳа, сызхарагьы бсзымбеит», иҳәеит, избанзар иара еиҵбыз иашьцәа иаҳәшьцәа аан урҭ рааӡара даҿын, иара иааӡара знапы алакыз фындык ианду лакәын. Ианаҭаххагьы ҵәыцак аӡы сзыбмыржәит ҳәа иҩуеит. Абри агәалашәарақәа анызҩуагьы сылаӷырӡқәа аауеит ҳәа ҳаԥхьоит. Синбан иман ақыҭа школқәа рахь аусура далагоит, Кәтол, Кында, Ҟатамшь, ҭаацәарагьы убра далалоит, Џьгьарда Чхьеиӡе Серапион ҳәа дыҟан, апап иԥҳа, иара аԥшәма ԥҳәыс диман, дукгьы дымхалаӡеит, лара ахшараура дахыԥсаауеит. Абри ижәбоит, абри асахьа аҭоурых аҿы даара акраҵанакуеит, иара даныржуаз амш аҽны асахьа ҭырхит, лара убриаҟара дыԥшӡан, абра аԥсы изыҳәангьы ус рҳәом, аха уеизгьы иара иаразнакгьы ишьара дықәлаӡом, ари иԥшәма ԥҳәыс лышьҭахь 8 шықәсагьы ҭаацәара дзаламлаӡеит. Аха дилахьынҵахоит, абар ижәбоит Елена Андреи-иԥҳа. Елена Андреи-иԥҳа ус илзикит убри аҩыза ацәаҳәақәа, абри леиԥш иҟаз сааигәара дгыламызҭгьы, исзалшомызт, изҩыз абжа иҭабжагьы аҟаҵара исылшазгьы сылшомызт. Акыр шықәса ачымазара ныҟәигон, адиабет захьӡу азыҳәан, 45 шықәса даалгеит иԥшәмаԥҳәыс убыс мацара. Дгылаӡомызт, истол дахыҵны дгылаӡомызт азыҳәан, дрыцҳашьаны иԥшәмаԥҳәыс енагь ианаамҭаз ихәы наганы ашьшьыҳәа илымаз ала. Асовет жәлар ркомиссариат Кубань дрышьҭуеит, арыцааигарц азы амла краҟан, ахьҭа краҟан, ара амла краныҟала, уахь дахьцаз иаара уадаҩхеит, уа ус иҟалеит, абольшевикцәа иргон амчра, нас аменьшевикцәа ирымырхуан Краснодар, усҟан Екатеринодар ҳәа иашьҭан, дынхеит убра зны, абахҭагьы дыменьшевикыз џьашьангьы дныркылоит. Убраҵәҟьа ашәҟәы иҩуеит, иԥшәма ԥҳәыс лахь ус иҩуеит Лиолиа, акыр исзаԥсоу Лиолиа. Иҟалоит сзымгьежьыргьы, сзымгьежьыкәа иҟалар, ахәыҷқәа ааӡа Анцәа ишбыҵеиҳәо, бгәы ишыбнаҭо, бгәы кабмыжьын ҳәа иҩуеит. Ирыӷәӷәаӡаны ахәыҷқәа сызгәыдкыл, сзымнеикәа сҟалар, сыӡбахә лассы-лассы исызраҳәала сырхамышҭырц. Хаамҭакы, хиепохак зымҽхазкыз ауаҩы зааӡа еиликааит акультура миссиас иамаз, илшеит аԥсуа культура арҿиара, шьаҿа ӷәӷәала уаанӡа изеиԥхыӡуаз ахақәиҭра мҩа ақәлара, иара инаҩсгьы уи 10 шықәсала азықәԥара. Ашәышықәсақәа ирықәлахьеит уи ианбан, алитература ажәҩан аҟынӡа инаӡеит. Гәлиа доуҳа амҩа ианигалеит ижәлар, иара ихшыҩҵар, инымҵәаӡоз иусура, иааикәыршан иҟаз егьырҭ амилаҭ ркультура азҿлымҳара, адунеи аҿы деицырдыруа дҟарҵеит. Ирҳаит аҩызцәа дуқәа, еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, аҟазарауаа, Нхыҵ Кавказ, Урыстәыла, Европа, Америка, иара адунеи зегь аҟынтәи. Урҭ зегьы иҭаауан Аԥсны жәлар рпоет Дырмит, ҭахык еиԥш изыҟан, ианаҭаххоз рнапы идыркуан. Урҭқәа акырӡа ицхрааит, акырӡа дрыхьчеит. Иара ишьҭахь иаҳа имариан амҩа, Дырмит дызнылаз амҩа ицықәлеит Самсон Ҷанба иоума, Иуа Коӷониа иоума. Абри амҩа ианылеит, Баграт данылеит, Алиоша Гогәуа данылеит, Таиф данылеит. Алитература ҳара иҳамаз, мамзаргьы акультура ҳара иҳамаз, культура дуӡӡан. Ҳара ҳмаҷын, аха акультура дуӡӡа ҳаман. Убри усҟан аӡра ишаҿыз аниба, ҳәарас иаҭахузеи, иара абри амҩа данылан, акультура еиқәирхарц данылеит, егьеиқәирхеит иаамҭа азыҳәан. Иаҳдыруеит ажәларқәа ирацәаҩны аҭоурых аилашыра иалаблыз, иалаӡыз. Зны-зынла схәыцуеит, зыжәлар бзиа избо, змилаҭ бзиа избо изымхәыцыр ҟалом, изеиԥшроузеи иара иҿаԥхьа ҳара иҳамоу ауал, насгьы убри ауал шԥашәатәу? Мышьна ашәы иҳәахьеит, Дырмит Гәлиа зегьы иреиҳау аԥсуа иоуп ҳәа. Ус егьыҟоуп ҭоурыхла, ус егьыҟалоит адунеи ыҟанаҵы, аԥсуаа ыҟанаҵы. Ҳәарада, апроза шьахә ҳамоуп, ашәҟәыҩҩцәа бзиақәа ҳамоуп. Аха атәым жәҩан аҵаҟа уа амҽхак убраҟара иҭбаауп, уа зегь алагӡахеит ари аҩымҭаҿы. Убри иаҳәо атемақәа роуп настәи ҳаԥсуа литература ганрацәала аарԥшра иалагаз. Убри аҩыза афеномен ҳара иҳаҭәашьахеит, шәыршақә иҟамлазар акәхап, егьа уадаҩра ҳҭагылазаргьы иаҳхамлеит. Дырмит данаҳгәалашәалак, иара дызҭагылаз данаҳгәалашәалак, илшаз данаҳгәалашәалак, усҟаны ҽакала ҳхымҩаԥааго ҳалагоит, ҽакала ҳхәыцуа ҳалагоит, мыч ҷыдагьы ҳаланаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит са. Убри ҳхамышҭуазар ауп ахаангьы. Аҟәатәи арҵаҩратә семинариа аԥсуа студентцәа ргәы хыҭ-хыҭуа изыԥшуп Дырмит, иара дааҩналоит, ихахәы ҟәашӡа ишлоу. Илахь еиқәуп, ус анакәха, иажәеинраалагьы ус иҟоуп. Аха иҟалап уи хаҭала изаҵәра иахҟьозаргьы, иара аҳауа далаԥшуа дырзаԥхьоит. Абас улахь зеиқәузеи, сыхаара, сыԥсадгьыл? Иԥыххаа санахра илаҭәахра, ашырҳәа даақәтәеит Дырмит. Дҽыжәҵит имышәхдац Сасрыҟәа иаӷәра, иҳәозшәа ҳарҭ днаҳзыԥшит. Аеҵәа ишиажәжәан гәы ишаджәаз, абжьы иаҳазшәа дӡырҩит. Жәытә хаҳәык ирбаз аԥсышәала ишцәажәаз уаҳазар акәхап, Дырмит. Ишԥасмаҳац ахара инеихьоу, аха уажәыҵәҟьа разҟуп, ҳҿар иахьатәи ианбаны ишаԥхьо, сишь ҽеила исаҳарц сҭахуп.